Ahellil wis 90. Taẓallit n Musa, aqeddac n Yillu, yeqqar: A Sidi, telliḍ-aɣ d taseddarit si lǧil ɣer lǧil. Uqbel ad d-ilin idurar, uqbel ad d-txelqeḍ lqaɛa akked ddunit. Si lebda i dayem, kečč d Illu. Tettarraḍ imdanen s aɣebbar, lameɛna teqqareḍ: Uɣalet-d, a tarwa n Adam. Ar ɣur-k, 1000 n yiseggasen am yiḍelli iɛeddan, am yiwet n teswiɛt n yiḍ. Tettawiḍ imdanen, ttɛeddin am targit. Mi ara yali wass, cban leḥcic yettwajerrḍen, taṣebḥit ifettu, igemmu, tameddit ttḥuccun-t, ittɣar. Urrif-ik isserɣ-aɣ am tmes, zzɛaf-ik issufeɣ-aɣ leɛqel. Tfeḍḥeḍ-d ddnubat-nneɣ sdat-k, tesḍehreḍ-d s tafat n wudem-ik ssiyat-nneɣ yeffren. Ussan-nneɣ fennun seg wurrif-ik, iseggasen-nneɣ ttɛeddin am ubeḥri. Leɛmer-nneɣ ittaweḍ ɣer 70 n yiseggasen, wid iǧehden ttawḍen 80 n yiseggasen. Lameɛna d leɛtab kan akked lḥif i d-rebḥen d ccan. Axaṭer ttfakkan s lemɣawla, imiren nekni ad nɛeddi. Anwa i d-irran s lexbar s lǧehd n wurrif-ik? Anwa i d-irran s lexbar s rrehba i d-ittekken si zzɛaf-ik? Sselmed-aɣ amek ara nḥetteb ussan-nneɣ akken ilaq, iwakken ad netteddu s wul yeččuren d lekyasa. Uɣal-d, ay Ameɣlal, ar melmi akka? Ḥun ɣef iqeddacen-ik. Mkul ṣṣbeḥ, sseṛwi-yaɣ s ṛṛeḥma-k, imiren ad nezhu, ad nefṛeḥ ṭul leɛmeṛ-nneɣ. Sefṛeḥ-aɣ annect akken i nesɛedda n wussan n ddel. Sefṛeḥ-aɣ annect akken i nesɛedda iseggasen n lḥif. Sbeggen-d lecɣal-ik i iqeddacen-ik, sbeggen-d lɛaḍima-k i dderya-nsen. Nneɛma n Sidi Illu-nneɣ ad tili fell-aɣ. Wenneɛ lecɣal n ifassen-nneɣ, ih, wenneɛ lecɣal n ifassen-nneɣ. Amin, amin, amin.